sa piging sariwain, pagliligtas niya sa Anting meto nga pamilya makatipon tamo, king lagyuning igpaampo ning anak ampo ning banal ay Espiritu. Amen. Ing grasya ning ginutamong Jesucristo ing lugod ning Dios at ing pamakyagom ning banal ay Espiritu mantabe kay kayungan. At kaya ka antimorin. Kaluguran kong kapatad, ngayon aldoy ti pagmasusyan tayong kapiyesa ng ning ginutamong Jesucristo ing alanganggang matas apari. At antimong meto nga bansa, kaniti mo na mangaldo, pasalamat tamo king apong Gino, king kalam ning kasarinlan, apig kalubna kay katamo. Bayo tayo pagmasusyan iting maulang misteryo ning lugod ng Kristo, ganakantala pamod pagkalungkutan din kay katamong kasalanan, at adwan tamo king Diyos, ing patawara na katamo, at layon pasignangan. Itamungan po, aminan ko, King Diyos, sumayupayang tuto, at kaya kayo kapatid, limi kasala kong bina, king isip amano at dapat, at may alawang kakulangan. Ulinita ipanagapo ka Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang angel ampong santo, at ampong banal, at kaya kayo kapatid, ing ipanalangin niyo po, King Diyos, sa ginutam. ing Diyos sa lubos mayupaya pakaluluwa na katamo, at ing pangapatawad na rin kasalanan tamo'y dala na katamungan sana king bie alanganga. Amen. Pakaluluan mo kami. Gloria in excelsis Deo. Inum Dios Cordero in Dios, anak ni Dios.
Manalangin tamo. O Ginoo, tilduan may anak mo Yesu Kristo mata sa pari. Antabayan mo na ring pinili mong talasuyo ni nga mano ampon sakramento. Layon saupan mo lang maging tapat king pamanupad da king kasuywan, ami paniwala karela. Itinganaduan mi, king kapamilataning ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ama bibiyam pon magari kambe mo king kametunganing banala Espiritu, banggaman king alangangga. Pamamasangibat king libruning propeta Jeremias. Lawan yu, daratang la ringaldo, ing ginuyay magsalita. Dingaldo aku, mitatag kong meto nga bayong kasunduan, kambening balening Israel, at kambening balenang Huda. Iti enekalupa ni itang kasunduan, agewaku kambedaring pipumpunan da, kanitang aldo at inaid kula gamat, para iluwal kula king labwad ning Ehipto. Lebagandeng kasunduan kong ita, inya me pilit kong pepakit karela, nung nino ing talagang buntok. Ing ginuyang magsalita. Ing bayong kasunduan na itatagku kambening balening Israel, kabud miras la ringaldoreta, antiya Kenny. Ing ginuyang magsalita. King kabubusala ning pangatawra, ibili king batas ko, isulat ke karing pusura. Kanita, ako'y maging Diyos da, at ila ing maging balen ko. Na kailangan pa kanita ing mituturwanan la. Na kailangan king nino paman sabyan na king siping ng bale o king kapatad na pag-aralan meng kilalanan ng Ginoo. Ali, uling ilangan kilalara ko. Iba't king peka malati, angga king peka maragul, nga nang sasabi ng Ginoo, antining patawaran ko ing pamikasalara at eko nalaganakan pa ring kasalanan da. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Metong kang pari kapilanman, agpangking pangapari ng Melkisedek. Metong kang pari kapilanman, agpangking pangapari ng Melkisedek. Iti yung lalantad ning ginukeka o ginuko, lukluk ka king wanan ko, at gawan ko lang tumpakan daring bitis mo, ring kasalang mo. Metong kang pari kapilanman, agpangking pangapari ng Melkisedek. Ing ginuning Sion, iladlad na ingupaya mo, sablamong kasalang, king upaya mo, ipailalam na la. Metong kang pari kapilanman, agpangking pangapari ng Melkisedek. Kaya be mo nang mibayit, ing kasugian mo, manibat pa kanitang mibayit ka, karing bundok a banal, ibat pa kanitang munag, apenganak da ka. Metong kang pari kapilanman, agpangking pangapari ng Melkisedek. Bistaman niya ing anak ng Diyos, may biyasa yang meminto king kapamalatan ding kasakitan adela nana. Makanya niyang meging ganap,
at meging panibatan ni ngalangangang kaligtasan para karetang sablang maminto kaya. Ingginuman tabe yake kayo, At kaya ang temurin. pamamasa iba't king maya pabalita, agpangkang San Marco. Ligaya kaya o Ginoo. Kabang mamangan la, kinanwayang tinape, at kay nangging kasing kapasalamatan, pirasone at binyene karela, ngana. Kwanan iti ikayungan, itiyeng katawan ko, kay ba't kinwaning kalis, pepasalamat ya, binyene karela, at mininumlangan kaniti nga nakarela, itiyeng daya ko, ing daya ning bayong kasunduan, amibubu para karing dakal, ing katutuan sasabihan ko ke kayo, na kuminumalak pa si bayo, ang gakingaldo ay numan ko ing bayong alak, king kayarian ning Diyos. Kaluguran kong kapatad, ing mayap ng balita ning Ginoo. Kapurian kaya o Kristo. Mayapayabak po kay kayungan. Mauran po. Manyaman matudtud. Ngeni pungaldo iti pagmasusyantaya ing kapiestan ning ginutamong Jesucristo ing alanganggang mata sa pari. Jesus, the eternal high priest. And this feast, ini pong kapiesta na ini, although it was first initiated in 1987, it was on 2012 karinya pamumiyabe king liturgical calendar. Inyapin, it is a relatively new feast. And we are celebrating this feast every Thursday after Pentecost. Itang Webis, kay bat na ning piyesta ning pamanipa ning banal ay Espiritu. And so, how can we see this feast? It is always in the light of Easter and Pentecost. Aintindihan tayo ing kapag masusya na ini, king sala na ning pamanyubling mebye at ning pamanipa ning banal ay Espiritu. Minsan daw po, may isang monk. At itong monk na ito, sa tuwing gusto niyang makita ang Diyos, pupunta siya sa isang lugar sa kagubatan, magsisindi siya ng kandila, magdarasal siya, at sasayaw. At pagkatapos niyang gawin yon, magpapakita sa kanya ang Diyos. At ito pong monk na ito, itinuro niya doon sa kanyang apprentice, doon sa kanyang student, ano ang gagawin niya sa tuwing gusto niyang makita ang Diyos. And so, this monk died. And when his student, whenever he wants to see God, he will go to a certain place in the forest, light some candle, will say a little prayer, and perform a dance, and then God will appear in front of him. Pero ito pong estudyante ng monk, noong siya na ang gagawa, gusto niyang makita ang Diyos, pumunta siya sa kakahuyan, nagsindi siya ng kandila, nagdasal siya,
pero nakalimutan niya na kailangan niyang sumayaw. Pero kahit hindi siya nakasayaw, nagpakita pa rin sa kanya ang Diyos. Namatay na naman po itong sumunod, at yung sumunod, kapag gusto niyang makita ang Diyos, pupunta siya sa kakahuyan, magsisindi siya ng kandila, pero nakalimutan niya kung ano ang kailangan niyang dasalin. Wala ring nagturo sa kanya na kailangan niyang sumayaw. Pero bagamat hindi niya alam kung ano ang dadasalin at hindi niya alam kung ano ang isasayaw niya, nagpakita pa rin ang Diyos sa kanya. Etong sumunod, kapag gusto niyang makita ang Diyos, pupunta lang siya sa kakahuyan at pagkatapos, hindi niya alam na kailangan niyang magsindi ng kandila, hindi niya alam kung ano ang kanyang dadasalin, hindi niya alam na kailangan niyang sumayaw, but still, nagpakita pa rin sa kanya ang Diyos. At itong mga sumunod na monk, sa tuwing ikukwento nila kung ano ang kanilang pagnanais na makita ang Diyos, nagpapakita daw ang Diyos sa kanila. Bakit ko po naikwento ito? Kapag pinag-uusapan po natin ang pagkapari, priesthood, we cannot separate that from ritual. Pag pinag-uusapan ng pagkapari, parating kadikit niyan ay ritual. A cultic performance. That is how we understand priesthood in the scriptures. It is about ritual. At kanya naman, ngayong araw na ito, na ipinagdiriwang natin ng kapistahan ng Panginoon, ang walang hanggang pari, Jesus, we cannot separate it from what He did. Kung ano ang ginawa ng Panginoon. Ang binasa po nila ay ang ikalawang option sa first reading from the book of the prophet Jeremiah. But the other option captures a lot more what Jesus did. The letter to the Hebrew, sabi niyang ganon, ang hindi katulad ng ibang mga pari na araw-araw kailangan nilang maghandog ng sakripisyo sa Diyos. Ang Panginoong Hesukristo ay naghandog ng sakripisyo minsan lang at para sa lahat, once and for all. At dahil doon sa sakripisyo na inalay ng Panginoon sa Diyos, tayong lahat ay nakikinabang sa kaligtasan na ibinunga nito. The point is, Jesus, in performing His priestly role, in performing His priestly duty, His only goal is one thing, that we will experience and see God. Para tayong lahat ay maranasan natin at para tayong lahat ay makita natin ang Diyos. Because that is what the priesthood is Christ is all about. Jesus being the mediator of God and humanity. At ano ang pinakadakilang pamamaraan, pinakadakilang ginawa ng ating Panginoong Hesukristo upang maging tagapamagitan ng Diyos at ng tao? Siya mismo ay nagkatawang tao. The greatest mediation that Jesus did to us is when He assumed our humanity so that we can experience and see concretely who God is. At sa pamamagitan nito, tayo naman na nakikibahagi sa pagkatao ng Panginoong Hesukristo, naranasan natin at namulat sa atin kung paanong mabuhay ng kapiling
ang Diyos. We are awakened by our capacity to love like God. And that is what Jesus did. That is the greatest mediation that Jesus offered to us. That He assumed our lowly humanity so that in our humanity, we can experience and see God. And Jesus did that in the context of a ritual when He offered Himself on the cross to make that perfect sacrifice, holy, acceptable, and everlasting. Ngayon naman po, anong kinalaman nito sa atin? Whenever we talk about priesthood, we cannot separate it from the Eucharist. Kapag pinag-uusapan natin ang pagkapari, hindi natin mahihiwalay ito sa banal na misa. Because this is what the Holy Eucharist is, what Jesus left to us as a memorial of what He did. Kaya po sa tuwing ipinagdiriwang natin ng Eucharistia, hindi lamang tayo nanunood ng isang palabas. Hindi lamang tayo nanunood ng isang ritual. But every time we celebrate the Eucharist, every time we partake in the Eucharist, the work of redemption, ang ginawa ng Panginoon ay nagiging buhay sa ating piling. We make present what Christ did. At ano ang ginawa ng Panginoon? Dahil sa pagmamahal niya sa atin, inialay niya ang kanyang buhay para nang sa ganon tayong makikiisa sa Kanya ay makamit natin ang kaligtasan. And so whenever we are celebrating the Eucharist, we are not just reminded of the love of Jesus for us, we are experiencing it in the here and now, and we are invited to do and to share that same love to other people. That is what it means to be a priestly people of God. Kanya ang tawag sa atin, priestly people. Balen apari. Why? Because we are making present not only in the ritual celebration, but even outside the church, what Christ did for all of us. Kanyapin po sa sabyanta mo, Yesu Kristo ing alanganggang mata sa pari. He is eternal. What He did is once and for all of us. Now our mission is to bring that love to other people that we will experience, we will encounter in our lives. Makananong ingginuta mong Yesu Kristo mismo, migpakumbabaya, dinawo na yung biyena, para kay katamo. And every time we participate in the Eucharist, take this all of you and eat, for this is my body given up to you. This is my blood which will be shed for you. These are not just mere words, but they are invitation to mission. As Christ gave His body for us, as Christ shed His blood for us, so we too must be ready to give ourselves in service of God and other people. We will be ready to shed blood for God and to other people. That is what it means to be or to live out our priestly identity. Ngayon po, ipinagdiriwang din natin ang araw ng kalayaan. At napakaganda po na ngayong ipinagdiriwang natin ang araw ng kalayaan, ipinagdiriwang din natin ang pistang ito. Bakit? Para tayo ay makapagmahal ng
buong buo, kailangan nating maging malaya. In order for us to love wholly, buo, and give ourselves completely in service of God and His church, in the service of our communities and our families, in order to be of service to other people, ang pinakamahalagang kailangan po dyan, tayo ay malaya. Diba? Kapag hindi ka malaya, kapag nakakulong ka, kapag nakagapos ka, kahit anong pilit ang gawin mo, hindi mo kayang ibigay ang sarili mo. Hindi mo kayang gawin kung ano ang gusto mo para sa ibang tao. At kanya naman po, itong ipinagdiriwang natin na araw ng kalayaan ay hindi lamang kasaysayan, kung hindi pagpapaalala sa atin bilang mga Kristiyanong tagasunod ng Panginoon, ano ba ang kailangan natin upang nang sa ganon maibigay natin ang buhay natin sa pagsuyo sa ibang tao katulad ng ginawa ni Jesus. We must free ourselves from all hatred and bitterness. Dahil kapag nakakulong tayo sa galit at sa hinanakit, hindi natin kayang ibigay ang sarili natin para sa iba. Kung nakakulong tayo sa mga bagay na sa tingin natin ay makakapagligtas sa atin, isasara natin ang ating sarili para wag tayong magbigay. At hindi tayo malaya. So you see, in order for us to exercise and to live out our priestly identity, one essential element is that we are free. And even before our heroes brought that freedom to us, Jesus already brought that to us. Once and for all, minsan lang para sa ating lahat. And so my dear friends, as we continue with this celebration, may we rekindle in our hearts, experience once more what Christ brought to us in performing His priestly function, His priestly role. Linapit na yung pangatao tamo king kadyosan da. Linapit na yung may natamong pangatao king kadyosan ningig pa. Ban kapamila taning may natamong pangatao, malyari taya pamuring apakiting Diyos karingaliwa. And if we are struggling to give ourselves to others, then let us pray for freedom. Pagiging malaya, pagiging bukas, so that we can love freely and we can bring Christ to the world who hungers for His presence, for the world who hungers for truth and justice. That is what it means to be a free priestly people of God. Balen apari ning Diyos. Amen. Manalangin tamo king Diyos sa ikpatamo, baning kayang lugod para kay katamo yang maging inspirasyon ning sabla tamong dapat at baning lugod tamo maging makayawa nga tamong manalangin Ginoo, gawan mo kayong dalan ning kekang lugod. Ginoo, gawan mo keng dalan, king kang lugod.
Baning banal kapulungan, ing balayan ng Diyos, ala ng patugot papasyag kapamilataning kayang turo, ya ing puso ning maipabalita, at ing kaparan tao, ilaring regalo ng Diyos kaya katamo, manalangin kami keka o Ginoo. Ginoo, gawan mo keng dalan, king kekang lugod. Banding manungkulan king gobyerno, pagsikapan dang italakad, at paunlaran indangalan, at katimawan ng yato, at dinandang mas maragul awulaga ing ustisya, at ing kalidad ng biye, kesa kimpibanjan at upaya, manalangin kami keka o Ginoo. Ginoo, gawan mo keng dalan, ning kekang lugod. Banmi ka paglugalan karing kaya katang puso at pibale-bale, para karing mapilit menaluwang tuknangan at dingdayuan, ban mabiyasa tamong idake, impibadyan tamo, ampong sarili, kambering mga lating taong liguran ng Diyos, at ding maluka, at ding magdili-dili, at ding magdusa. Manalangin kami keka o Ginoo. Ginoo, gawan mo keng dalan, king kekang lugod. Ban kilubding kaya katang komunidad Kristiyano, eta mi papanyira, nunemi saup-saup tamong mielsa king balang metong, tanggapan ng metong at metong, kambening mitmong tiwala at lugod, buong pusong mi pamamatawad, ampong abe-abe susulong king kapaninayan, ampong lugod. Manalangin kami kek o Ginoo. Ginoo, gawan mo keng dalan, ning kekang lugod. Ngeni po adwan tamo ing sarili ang kapagnasan. Manalangin kami keka o Ginoo. Ginoo, gawan mo keng dalan, ning kekang lugod. O Diyos sa ikpami, pakaluluan may kekang banal na kapulungan king pamangailangan na, pakiramdaman mo ring panalangin na yampang mi kabilugan ding puso mi, at emo kami sana paimburisan i kaming makirake king biemo, itinganaduan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Handog namin sa iyo, Ama, ang tinapay at alak na ito. Handog ng bayang umaasa, sumasangkot ang pagmamahal sa'yo. Nawa'y dahilang iyong anghel ang aming panalangin sa'yo, taong bahala. Katulad ng alimuyak ng insenso, umakyat sa kalangitan. Handog namin sa iyo, Ama, ang tinapay at alak na ito, handog ng bayang umaasa, sumasambat nagmamahal sa'yo. Manalangin kayo kaluguran kong kapatad, baning kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tagapan niya sanin Ginoo iting daon karinggamat mo. Kingi kapuri ampo ni kaligayan ning lagyuna. Kingi kasaplala tamo at ning mabilog ng banal a kapulungan. Hoig pa, gawa na lasa ng katanggap-tanggap ke kaning talapamilatan mi Yesu Kristo, detingain mi,
At gawa na kami sanang daw na makaibiyetula keka, king kametungan kaya, amabibiyet magari manggaman king alangangga. Inginuman tabe yake kayo, At kaka ang itas yu laring puso yu, Makatas na laking pasalamatan tayong Ginu a Diyos tamo. iti karapat dapat ampon matuloy. Tunepin karapat dapat ampon matulid, sukat ampon makakabos, ing pasalamatan da kakapilan man ampon nuka rin man, o Ginu banalaig pa Diyos sa malugod ampon maganaka, king kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi, king kapamilatan ng banalay Espiritu, linyan meng bugto ngay anak mo, pamuntok kapari ning bayom po nalanganggang tipan, kambening kabyas na nampon lugod, biryan mong manatili ang meto nga kaparian king banala kapulungan, pagkalub na ing Kristo ing dangalan ning suging pangapari, king kapulungan ay nampun ng kayang sarili, kaluguran na kami, antimong kapatad na, inyay bat king balen ng pari, mamili ang taong dakayana na king banala kasuywan ning pangapari, king kapamilatan ning pamanumpak gamat, tutuldwa na laban karela yang ibayo, king lagyuna, iting sakripisyo ning kaligtasan, at iya pagdeban api sulusulwane ning kapulungan na. Awsa na lang tumayid mipnong lugod king banala kapulungan mo, ban apasing nangane king amano mo, at apa banalane karing sakramento mo. Oig pa, kabang pagkapilitan dang sumulong king pamakiwangis kang Kristo, akwarasan ng lalong atagulaling ing biera, para king pamanyuyo keka, at para king kaligtasan daring sablang tao, at parangalanda kang emunano, king matatagdang pamipatutu, king kasalpantayanan da keka, ampon king lugod mo. Ulinita, makiyagom kami karing sablang anghel ampon banal, king masayang dalit ning kapurian keka, at ngamingang pupuri. Banal, banal, banal yung Diyos ni Umayo, ipuyoy panuan yato, hindi kang ligaya, Osana, Osana, ikakatas katasan, Osana, Osana, ikakatas katasan, waliyaing narana, iglagyun ikiku, waliyaing narana, iglagyun ikiku, Osana, Osana, ikakatas katasan, Osana, Osana, ikakatas Ikapining banaloig pa, ating meto lelangan matampan kang pupuryan, uling king kapamilataning anak mong Yesu Kristong ginumi, at king upaya ning banalay Espiritu, pagkalaman mong biyeng sabla at layon pa banalan mo, alakang tuk ng mititipon king banala kapulungan mo, ban kanita manibat king kayaslag ning aldo, ang gana king kayalbog na, ing dalise down miyampang yaking ikaligaya ning lagyo mo. Ulinita oig pa ipanigapumi, palukob ang pambanalan mo laking Espiritu mo, reting ay nadaralan daraon mikeka, ban magawalang katawan, ampon daya ning anak mong Yesu Kristong ginumi, kami nabilin ke kami king pagmasusyan milareting misteryo, at atandanan mi pa, kanitang benging mi pagtaksilan niya, kinwaning tinape, pepasalamata nakat pinuri, piraso na yung tinape, dinwang na itigaring disipulo na at ngana,
kuanan iti, ikayungan at mangan kayo kaniti, uling iting katawan ko, amidawon para ke kayo. Makanyan mo naman kay ba't ni ngapunan kinwaning kalis, pasibayo pe pasalamata nakat pinuri, at dinwang naiti karing disipulo na nga na, kuanan iti, ikayungan at minum kayo kaniti, uling iti ang kalis ning daya ko, ing daya ning bayam po na lang hanggang tipan, amibubu para ke kayo ampon para karing sablang tao ban kanita, mi patawaran laring kasalanan. Daptan nyo iti, anting pamigaga na kayo kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. King kamatayan mo, Linupig mo, ing kamatayan mi, ing pangasublimong mebye, siblimuing biemi, Ginong Jesus datang ka, Ginong Jesus datang ka, datang kang maligaya. Inyang eni kaganakan miyo mapamakalulungig pa ing makaligtas ng pamaylasam pon kamatayan ing anak mo, ing maligayang pamanyubli ng mebi at ing pamaytas na banwa, at layon makasadyang salubong king kadwa ng panyatang, daraon niya kekanting kapasalamatan, iting mabiyempon banal as sakripisyo, balikdan mengmip nung pakaluluy ngayon ning banal kapulungan mo, at kilalanan meng mi daon king biena, pauli ning sakripisyo ning kamatayan na birian mo kaming ang misut keka, pagkalam mo sana, kingi kaming mipasik ng king katawan ang pondaya ning anak mo, ing mikapnuan kami king banalay espiritu, at maging metong kami mong katawan, metong mong espiritu kang Kristo. Gawa na kami sanang maging metong mong alanghanggang daon keka, at papaliarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mo, muna, kambening na Maria, kapilan man virhen ninduning Diyos, isano sa ing esposo na, kambering nun mong apostol at maligaya mong martir, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatanda, manalig kaming mirinang kasaw panalangpatan at king arapan mo. O higpa, iti sana ngay ning pangasut mikeka, pasulungan ng kapayapan at kaligtasan ding sabla, king mabilog ayato, pasik nangan mesa na king kasalpantayanan ng ponlugod, ing banala kapulungan mo kasalukuyan maglakbeke tiking yato, kambening talasuyo mo ileyo ing papami, i Florentino ing obispo mi, ding sablang obispo, pari ang pondiakono, ding sablang susuyo king banala kapulungan mo, at ding sablang taong pepayat bus mo, king anak mo. O mapamakalulungig pa, pagiramdaman mo yung panalangin niting pamilyang pinulong mong talakadarapan mo, lunusan mo lang mga tipunan ding sablang anak mo, nula pa man makasawot, ding kapatad ming meango na biye, at ding sablang ke kami matulampon memon na ketiking yato. Malugod mula sanang tanggapan king kayarian mo, anong nuka rin kami manayang magkamit lubos king ligaya mong alanganga, king kapamilatan ng Kristong ginumi, aking uli na, pagkalub mo king yato, ing sablambage mayap. King kapamilatan ng Kristo kambena at kaya, kagumning banal na espiritu, pupurian dakat parangalan,
manggaman king alangangga. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Ngayon ikaluguran kong kapatad, anting metong tampamilya, at tinipon ning meto nga malugodaig pa, mausta mo kaya karing manong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Pamingat syuban misamban yaing lagyo mo, datang ke kami ing kayaryan mo, mi pamintuaning loob mo. Ketiking yatu at king banwa, mi pamintuaning loob mo. Ikakanan mi King Aldo ibiemo ke kami King Aldo ngeni, at ipatawad mo ke kami ding salami ke ka anting pamamatawad mi. Salake kami, emo ke ipay, Saul kintukso, nunay kabusking marok. Ikabus mo kami king sablang Maroko, igpa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasawpaning pakalulo mo, mitimawa kaming parati kim pamanalipaning kasalanan at mikabyos kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan kabang panayan ang pompag sa diyan ming panyatang ng mipnong ligaya ning talapangabos ming i Hesu Kristo. Yarian ating kayupayan at ligayang manggaman king alangangga. O Diyos, sa igpaming Ginoong Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babiye ko ke kayo. E mula sana babalik danding kasalanan mi, no na ing pansinan mo ing kasalpadtayanan ing banalakapulungan mo, layon meng pamayapan ng pompisan metungan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyempon magari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo, mantabes samparati ke kayungan. At keko Matula tamo pong ipakiting mikakametong tamo king kapayapan.
Kaluguran kong kapatad, nyo'ing kordero ning Dios, nyo'ing milalako king kasalanan ning yato, nuan laring mayayawos king apunan ning kordero. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka, dapat tikas mga mano mo, kumayap na ako. O Diyos, Ikaw ang laging hanap. Loob ko'y Ikaw ang tanging hangat ng uhaw ko. Parang ikaw na lupa sa tubig ng iyong pag-aaruga. Ika'y magmamasdan sa dakong anak nang makita ko ang iyong pagkarangal. Nanalangin ako, natataan sa aking kamay, pagkagalaw na awit ng papuning ialay. Ngunit ako'y ikaw habang nahihintay, pagkat ang tulong mo sa tuwing ay naglaan sa lilim ng iyong Manalangin tamo, O Ginoo, ipanigapumi, ingitisan ang dibinong sakripisyo kay batpamong dinaon at tinggap, kapnwa na kaming biye, ban miyagum keke kaking mandatilang lugod, makapangumunga kaming manatili manggaman king alangangga. Iginuman tabe yake kayo, At kaya ka ang timor, ating mayupayang ginong Diyos, bendisyonan na kayo, ingig pa, amponing anak, amponing banal ay Espiritu. Amen.
ing misa mi daw ne, umekong eniking kapayapan banluguran at suywan niya ing Diyos. Salamat, King Diyos. Maya payabak po kay kayungan. Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng hintong bulaklak, pag-ibig sa kanyang balat, nagalay ng ganda at dilag, at sa kanyang lumi at ganap, dayuhan ay nahalina. Bayan kong binihag ka, nasanlak sa dusa. Ibon na may layang lumipad, hulungin mo at umiyak. Bayan pa kayang saktan nila, at di magnasang maka